Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no kuv Foob Hawj na, hnub no kuv yuav siv lub sij hawm los coj peb mus saib dab chij na, dab chij siab lawv ua nyob rau ntawm lub roob siab siab ntawm no, peb hais lus cov tshis hais tias kom kawg lus kub na yom. Ces nej saib na, ntawm no nws yog ib dab chij siab kawg nkaus puag saum no lawm. Ces zaum no kuv yuav siv lub sij hawm los coj peb sawv daws nce puag saum dab chij liab liab puag saum xws li nej pom lub tsev nyob saum no na. Xws li hnub no ces tus npawg thiab ob leeg tuaj mus ncig saib dab chij ntawm no, ntawm no ces kuj yog thawj thawj zaug tuaj txog xwb. Xws nej pom nej ntawm no tej na yom, cov roob cov hav thiab peb ncig txog saum no ces nws yog cov qhov chaw uas siab zog lawm, nws yuav pom cov roob cov hav cov tej me tsev hauv no zoo nkauj tshaj plaws. Ces zaum no wb yuav coj nej nce raws lub tsev no nce los puag tshwm rau puag saum na, puag saum uas dab chij liab liab puag saum no. Ces zaum no peb, nej sawv daws caum kuv qab los thiab peb yuav mus saib dab chij zoo cas na. Tam sim no ces xws ntawm no mas yog lub qhov rooj na, coj nej sawv daws los mus saib. Hnub no yog ib hnub tshav kub kawg nkaus thiab, mas cov kwv tij lawv kuj sawv daws tuaj coob coob heev na, coob coob tuaj mus ncig saib. Kiv li no tsis paub tias yuav kiv pes tsawg ncig thiaj txog na, kuv yuav suav na. No ces zoo no, ib ncig kiag txog no na. Tsis paub suav tas thiab, nce los no mas yeej tsis paub suav lawm na. Ok, coj nej sawv daws nce mus tshwm plaws rau puag saum na. Txog puag saum no mas ntshe yuav tuaj cua laj ntxiag laj qhia ntxiag lawm xwb. Tuaj txog ib nta no xwb, kim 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 qhov qheb tag. Txog no na, laj qhia ntxiag txog ua xwb nkaus li uas siab tshaj lawm nej saib na. Siab kawg nkaus li, siab heev lawm na. Nej saib os, ub, tsis tau txog thiab. Yuav coj peb mus saib ntxiv na. Xws nej sawv daws pom no ces hnub no kuv yog coj peb ncig puag saum lub ntsis dab chij kiag, xwb nkaus li pas tas kuv tau thaij rau nej sawv daws tau pom hauv na. Saum no xwb na. Ub, tshwm kiag saum no los tshav kub kawg nkaus na. Kuv qaug qheb tag. Siab kawg nkaus li tiag nej saib no na. Nce puag no tuaj na. Ua no yog txoj kev tuaj. Ub, sab tiag. Saib xwb nkaus li hauv no ces yog lub chaw uas wb yuav vev tuaj na, lub chaw no ces lawv yuav me ntsis nyiaj thiab, ces lawv tuaj txog rau ntawm no. Hauv no na, wb tus phooj ywg thiab wb tso tsheb hauv no tas ces wb thiaj li tuaj hauv no tuaj na. Xws nej pom no ces txoj kev uas hnub no wb tuaj no ces wb tuaj rau sab tim no tuaj, puag tim lub dawm av tim no tuaj na. Tim no, tuaj deb kawg nkaus tim no tuaj thiab. Tuaj txog no ces sab kawg na. Ntawm no tus kwv tij no yuav kom Đây nó giống như ảnh này. Khi mình chụp ba lô thì nó sẽ thành như này. No na, ces kuv Rất là dài thì em khả năng đứng ở chỗ này. No na, ces yog dab chij na. Không, em đứng đây thôi, xong anh xoay, anh xoay cho hết cái vòng đấy là được. Chụp phát xong là mình quay từ thế này á. Anh ấn vào chụp nhá, xong em quay từ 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 vào. No yog dab chij. Anh bây giờ anh đứng ở điểm mũi tên nhỉ? Không cần, anh cứ chụp từ góc này. Góc này xong là sao, sao thế? Tránh cột cờ ra xong là anh quay vòng tròn là được. Vâng, vâng. Đấy. Tab tom thaij duab. Hauv no siab kawg nkaus li nej pom no. Teb chaws no zoo nkauj kawg nkaus na. Nej saib xwb ntawm no mas muaj kev muaj tsev ntau ntau li. Yog lub xav Loos Kuv na. Sij no na, lawv rov qab tag lawm tshuav ob leeg nkaus xwb. No na, wb nce hauv no tuaj. Ntawm no yog huyện los xã, xã xwb no, xã Lũng Cú xwb no. Puas tas kuv tes kuv hais lub xã no kuv xav tias tsam yuam kev thiab no. Tim no ces muaj tsev zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tshav kub kawg tuaj txog no nyob no ib nyuag ntxoov ntsis na. Li nej tau pom no na, wb tuaj siab kawg nkaus, xws li peb dab chij Nyab Laj teb nyob no yog daim uas loj tshaj plaws ntawm no na. Peb dab chij loj tshaj plaws nyob Nyab Laj teb yog dab chij no na. Siab kawg nkaus li os, hnub no tuaj txog dab chij no ces zoo siab thaj zog tuaj nej saib na, puag saum no lawm. Puas tas mas nyob sab pog no tuaj. Ntshai kawg, tsis kam ntsia. Saib lawv tab tom zaum no na, saib na. Ub, tsis pom zoo, lawv nyob nkaum puag hauv a. Tsis pom na, wb tuaj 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 sab tag wb thiaj tshwm saum no. Ok, tam sim ces nqhis dej, yuav muab dej coj los haus na. Ces lub khaub nab loj kawg nkaus no. Yog kawg na. No yog ib hnab dej tho los ib lub. Ces lawv tsis pub fiav tooj xib no ces ntim rov hauv no, haus tas tso no ris mus mam txawb pes tseg xwb na. No yog ib lub dej uas txiam laj siab tshaj plaws nyob rau no. Lub no yuav kim kim nyiaj kawg nkaus na. Cia peb kwv tij sawv daws haus dej os, laj siab dhau. Qab tiag tiag. Thawj zaug tuaj txog no xwb, haus ib khob dej daws kev nyuaj siab. Ok na yom, ces lub sij hawm tam sim no ces kuv thiab kuv tus npawg twb yog tuaj ncig no ces kuj ntev ntev zog lawm thiab, zaum no wb yuav siv lub sij hawm nkag rov qab los hauv. Ntawm no ces yog ib lub qhov chaw nws siab siab yam li puag ta kuv tau thaij rau peb txhua leej txhua tus tau pom no ces lub sij hawm no mas kuv yuav rov qab lawm, yuav rov qab lawm ces kuv tsuas thaij los rau peb saib ib me me xaus li no lawm xwb. Yog tias nej ho nyiam saib tej yam meej tshaj no ces lwm lub sij hawm kuv mam rov qab tuaj thaij rau peb sawv daws tau saib no na. Ces lub sij hawm no kuv yuav thaij tig lawm sab hauv ces peb yuav nkag rov qab mus rab kiv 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 no raws lub tsev no hauv na, ok. Xws nkaus nej pom no ces yog tshav tab tom kub kawg nkaus ces tam sim no kuv yuav coj nej nkag rov qab raws rab ntaiv no, theem ntaiv no hauv na. Yog ib rab hais tias kiv tau uas yus qaug qheb tag thiaj li txog na, nej saib na. Tsis paub tas li os, nej saib no xwb, thaum ntej yus xav tias ntshe ze ze ntawd xwb no tab sis peb ncig tau txog no ces nws tsis yog li ntawd na. Nws yog ib thaj qhov chaw uas kiv deb tshaj plaws, kiv zoo ib yam nkaus qub xwb os. Nej leej twg tsis tau tuaj dua no ces nej tuaj na. Nws kiv pes tsawg qua, kiv pes tsawg ncig no ces peb twb tsis paub lawm thiab. Nej saib na, pheej kiv pheej kiv no lawm xwb. Kiv uas yus hlwb tej dias tas mas thiaj txog hauv, txog mas haj qaug qheb tsham thiab na. Tseem tshuav siab kawg thiab os cov kwv tij. Nej saib mas zoo ib yam nkaus xwb tsis paub kiag na. Yog tias muaj heev muaj heev kiag mas ntshe txaus yus twb qaug qheb tag lawm. Zaum no ces yuav tshwm hauv lawm na. Mas yeej tshwm deb kawg thiab tsis yog tias tshwm kiag nyem na. Kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib nyob rau hauv lub taw. Qhov tag ntawd ces nyuam qhuav thaij tau me me xwb ces kuv tsis tau thaij tag, tsis tau thaij tiav rau peb pom. Ces lub sij hawm no kuv kuj nkag tshab nyob rau hauv tshooj no na. No yog tshooj qis qis xwb. Ces kuv coj peb sawv daws los mus saib ces tawm rau sab no. Nej kwv tij sawv daws saib na, nyob rau qhov no ces puas tas ces wb nce qhov no mus nej saib os. Nce qhov no lawm saud xwb mas qhov no muaj npaum no ncig no yom, nej saib na. Puag saum dab chij saum no yom. Puas tas ces wb nyob puag saum no na yom, siab kawg nkaus li os. Ces wb yuav ncig rov qab lawm xwb os na. Tus npawg Pheej Xyooj uas tab tom nyob rau sab nraum no. Wb mus ncig no xwb os, nej saib na. Siab tshaj li yom, siab heev tiag. Ces zaum no wb yuav ncig rov qab mus lawm os. Tshav kub kub thiab yuav rov qab mus tsev na. Koj tsis thaij los? Ces mus xwb. Kub kawg li os, tuaj tuaj ziab tshaib hnub no. Sij hawm no ces wb rov qab ncig mus lawm na, puas tas tuaj ntawm ces tshav kub dhau lawm, wb kuj tsis thaij dab tsi thiab. Zaum no wb yuav thaij peb sawv daws caum kuv qab los mus saib seb cov theem ntaiv no yuav mus tau zoo li cas na. Zoo kawg thiab na. Peb niaj hnub tuaj niaj hnub tuaj li no xwb na. Tus tuaj los muaj, tus rov los muaj, coob coob leej tuaj ncig ua si nyob rau saum dab chij saum no na. Cov ntawm no ces lawv ua zoo nkauj tshaj plaws na, lawv ua cov no, lawv ua cov kev nyiaj thiab cov ruaj ruaj xwb na. Nej saib xwm nkaus ntawm no mas yeej yog ib co xwm nkaus yam pob zeb lawm xwb na, ruaj kawg nkaus na. Hnub no yog thawj thawj zaug tuaj xwb na, tau tus npawg no coj kuv tuaj mus ncig rau saum dab chij saum no. Nej saib na, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas los xav tuaj mus ua si tib si nkaus, lawv cov laus laus zog los lawv tseem khwb kaus kiag tuaj thiab na. Wb ces wb tsis khwb ces tshav kub kawg li na. Qhov no saib ntawd xwb tab sis tuaj no kuj sab sab kawg thiab thiaj li tuaj txog saum no na. Nce ib lub sij hawm ntev zog thiab mas yog rov qab no kuj tsis sab pes tsawg thiab tsis nyuaj pes tsawg. Wb twb nqis yuav mus tshab rov qab rau hauv na. Ces ntawm no yog ib daim uas lawv hais tias txwv tsis pub muab cov ntoo ntawm tej no dam ceg tej no yom. Không cậy đá, tsis tshoob pob zeb tej thiab na yom. Không cậy đá bẻ cành hái hoa, lawv tsis pub de paj tej thiab dam cig ntoo tej yom. Lawv kuj muaj ib lub ntawm no kuj tsis paub tias yog lub tus dab tsi. Lub ntawm koj los? Mas lawv thiaj sau qhov ntawd pem no tias tsis pub tsoo no yom. Lub no thaum ntej ntshe lawv pom muaj nyiaj muaj kub nyob hauv. Lawv sau li cas ne? Koj saib twb muaj cov zoo yam kub ci ci ntawd ne. Txawv kawg li, thawj zaug tuaj pom xwb. Ces muab tau koj pais tas cov koj ces sab dhau. Lub koj tawm lug xwb muaj dab tsi na? Tsis pub dej mus kiag. 500 triệu xyoo na. 500 triệu xyoo. Yog li cas 5000 xyoo, 500 triệu xyoo cas? Mas uas lub koj ntshe muaj dab tsi hauv mas thiaj tawm tau hws. Pob zeb ko, pob zeb haj tsis pob zeb nyob saum roob xwb. Saib seb. Coj nej saib na, bí mật na, txhob tham qhia leej twg os. Ua tsis pom a, ci daim tso xwb a. Pom me na. Qhov puas yog? Hauv no nej saib na, nws muaj ib qho ncaj lub plawv no yam kab plaub muag no tus npawg li na. Pom kiag thiab no ho. Ok. 500 triệu xyoo na. 500 triệu. Lam yog tham Hmoob xwb, 500 triệu xyoo. Yog tsis, puag thaum lub ntuj lub teb nyuam qhuav tsim twb muaj lawm. Kab zeb no nws yog ib kab zeb keev na, nej saib na, ib kab zeb keev na, nws tsis yog tias zeb ib na. Ib kab zeb keev pom pem no los pem no thiaj li muaj. Kab no, kab no, kab no, kab no, kab no tshab plaws puas yog? Es lawv tsis tsoo kiag lawv yeej ua raws qhov no tuaj xwb ntag. Ok, zoo kawg nkaus. Wb tuaj no wb poob poob nyiaj thiab nej pab saib thiab os. Yuav dej haus los poob nyiaj, wb tuaj ncig no ces wb kuj yuav me ntsis vev thiab lawm, tias yuav vev no ces kuj tsis paub xyov yog yuav daim niag ntawv dab tsi thiaj tau tuaj saum no. Cov lawv zov rooj vag na yom, tsis paub hais lus Hmoob thiab. Ces hnub no wb rov qab ncig los lawm na. Ces wb tsis thaij nyuag rab duab es pom qhov no saud los. Mas tsis mas kuv xav tias kuv yuav duab na, koj thaij koj tuaj muab koj lub thaij. Thaij rab duab rau kuv no, thaij kom pom tias yus nce rau txoj kev no ib zaug no. Tau no na. Ces wb mus ntxiv os, tshab kiag no ces wb zaum tsheb mus lawm xwb, wb yuav tsis thaij lawm. Ces ua tsaug ntau rau tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus sawv daws. Txoj video ntawm no los xaus li no lawm xwb. Muaj sij hawm no kuv mam rov qab mus thaij tej thaj chaw uas nws txawv txawv thiab zoo nkauj tshaj qhov no rau peb sawv daws tau saib dua na. Thaum kawg no ces thov kom peb txhua leej txhua tus sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau, bye bye.